air chois le Comhairle nan Leabhraichean agus gu dearbh am fear mu dheireadh dhen t-sreath seo. Agus 's iad dithis, tha sinn an dòchas dithis co-dhiù, air leth cruthachail às na feartan ealain a tha iad a tha sa chuideachd, agus tha sinn air leth toilichte gu bheil iad a' dol a thoirt dhuinn beagan dhen a' chùl-fhiosrachadh ceangailte ri na cruinneachaidhean dàin is bàrdachd aca dhuinn a-nochd. Agus nach eil e sònraichte gur iad dithis a sgrìobhadh le co-fhaireachdainn agus tuigse mu chuspairean coimhearsnachd agus saoghalta a tha còmhla rinn air a' mhìos a tha sinn a' cuimhneachadh air sàr-ailtire bhriathran, Ruairidh MacThòmais, a rugadh 100 bliadhna air ais. Nach sinn bu chòir a bhith taingeil gun robh na fhacail fhèin a bheairt a' cruinneachadh a bheartais, agus gu dearbh, nach e sin an dìleab a dh'fhàg e againn. Agus bu chòir dhòmhsa, bu mhath leam a chur nar cuimhne cuideachd, sibhse a tha a' cleachdadh na meadhanan sòisealta, ma chleachdas sibh hashtag MacThòmais100, agus 's e sin iomairt a tha Comhairle nan Leabhraichean a' cur air chois. Agus dìreach 's dòcha bruidhinn mu dheidhinn na dàin as fheàrr leibh fhèin, no càil sam bith co-cheangailte ris a' bhàrd. Uill, tha sinn an dòchas gum bi Sandy NicDhòmhnaill Jones còmhla rinn ann am mionaid no dhà. Tha an teicneòlas, mar a tha fhios agaibh, caochlaideach, agus tha e air a bhith rud beag dìochuimhneach dhuinn a-nochd. Ach tha fhios agaibh gur e bàrd, sgrìobhaiche, seinneadair is ceòladair a th' ann an Sandy, agus nuair a bhios i seo, bidh i ag aithris agus bidh i a' toirt cunntais dhuinn mun a' chruinneachadh bhàrdachd is dhàin eireachdail anns an leabhar An Seachdamh Tonn a chaidh fhoillseachadh bho chionn ghoirid. Ach tha e math a bhith a' guidhe fàilte bhlàth air fear a tha na cheòladair, na chleasaiche, na sgrìobhadair agus na eòlaiche cànain, an Dotair Alasdair MacIlleBhàin. Halò, Alasdair, agus tha mi toilichte gu bheil thu còmhla rinn. Ciamar a tha thu? Tha gu math, tapadh leibh, a Chathy. Math ur faicinn. Math d' fhaicinn agus math Sandy NicDhòmhnaill Jones fhaicinn còmhla rinn. Feasgar math dhut, Sandy. Halò, tha mi duilich, bha trioblaidean bann-leathann agam, ach corraig an crosda nach tachair sin a-rithist. Uill, tha sinn uabhasach toilichte gu bheil thu seo agus bha mi ag innse dè an rud, tha fhios agad dè an rud, tha Alasdair ge-tà gu bhith a' bruidhinn mun a' chruinneachadh phrìseil aigesan anns an leabhar Maidhm Slèigh, agus bidh esan a' bruidhinn mu dheidhinn agus gu dearbh ag aithris fon obair sin. Bha mi airson beagan co-theacs a thoirt dhuibhse san èisteachd, dìreach airson innse dhuibh cò às a thàinig a h-uile càil seo, agus feumaidh mi ur toirt air ais gu seachdain gu math sònraichte san Dàmhair 2019, agus Mòd Nàiseanta Rìoghail a' Chomuinn Ghàidhealaich ann an Glaschu, oir b' ann an sin a chaidh urram Bàrd a' Chomuinn a bhuileachadh air Sandy, agus chaidh Alasdair ainmeachadh mar Thosgaire Gàidhlig na Bliadhna le Riaghaltas na h-Alba. Ach an turas mu dheireadh a chunna mi Sandy, b' ann air Là na Sàbaid, an 8mh latha dhen a' Mhàrt 2020, aig Fèis Litreachais Stanza ann an Cill Rìmhinn, agus i ag aithris a cuid bàrdachd, agus thèid mi an urras a' dèanamh fiughair de na mìosan a bha roimhpe. An turas mu dheireadh a chunna mi Alasdair, b' ann dà latha às dèidh sin, b' ann Dimàirt a bh' ann, an 10mh latha, air àrd-ùrlar an Tron ann an Glaschu, agus b' e seo a' chiad oidhche dhen dealbh-chluich Mime, pròiseact ealain a chruthaich e agus a thug theatar gu leòr gu buil. Is tarsainn cuairt theatair, dh'fhaodadh tu ràdh. Ceala-deug às dèidh sin, thàinig lockdown, chaidh ar saoghal a chuingealachadh le galar a bha a' sgapadh gun sgur, agus bha sinne air ar glasadh a-staigh. Uill, faodaidh tachartasan mòra, cogadh no call, ar dèanamh balbh no briathrach, ar cumail air ais no ar brosnachadh. Ach ge bith ciamar a thèid a chuimhneachadh an iochorachadh le ealanicheas an àm ri teachd, tha fios is cinnt gu bheil e faisg air do-dhèanta spiorad cruthachail mhic an duine a mhùchadh. Agus gu dearbh, gheibh sinn dearbhadh air sin a-nochd le bhith ag èisteachd ri na chruthaich 's a choilean Sandy agus Alasdair air a' bhliadhna gu leth a dh'fhalbh. Agus, uill, Alasdair, thig mi thugad fhèin an toiseach, nach tusa a thàinig a' chiad oidhche, 's taobh a-staigh cheala-deug, bha sinn air ar glasadh, bha cuairt theatair dheth. Robh fhios agad dè na cheum? Cha robh aig an àm, seachdain annasach a bha siud, ach cothrom air leth a fhuair sinn, coimhead air ais air sin an ceartair, coimhead, cothrom air leth a fhuair sinn a chur air àrd-ùrlar fad seachdain, ged a chaidh bacadh a chur oirnn a thoirt do dh'àiteachan eile. Bha sinn seachdain anns an Tron ann an Glaschu. Agus chan eil mi airson ar cumail tuilleadh 's fada leis a seo, ach chaidh na freumhan a chur dhan a' phròiseact mar gum biodh bho chionn co-dhiù 5 bliadhna, saoilidh mi, nuair a thàinig Muireann NicEalaigh, a tha na stiùiriche aig fìor tric gu leòr, thàinig i a Dhùn Èideann agus bha mise is Ross is Colin White air àrd-ùrlar an siud agus dh'fheuch sinn ri beagan theatar a chur an lùib cuirm-chiùil a chuir sinn air àrd-ùrlar an siud, stèidhichte air a' chiad chlàr againn. Agus bha ùidh againn an uair sin, rudeigin, well, às am biodh dràma nan òran a thoirt, a chur air beulaibh an t-sluaigh mar gum biodh. Agus mar sin, dar a chaidh mi gu Murran bho chionn dà bhliadhna, leis a' bheachd gu bheil seo co-cheangailte ri dà òran a bh' air an dara clàr againn. Nochd i ùidh annta agus bhruidhinn sinn agus chaidh am pròiseact seo a chur air a chasan agus abair cothrom a fhuair sinn dealbh-chluich a chur air àrd-ùrlar agus pròiseactan eile, car mìrean eile den phròiseact a thoirt air aghaidh fhad 's a bha sinn glaiste a-steach air a' bhliadhna a dh'fhalbh. Agus thàinig Muim Slèigh, Muim Slèigh a-mach às a sin, agus feumaidh mi ràdh gu bheil dìreach tuil, tha e do-chreidsinneach an tuil san tuireadh a bha sibh a' cluinntinn, tuil uisge seo, carmachaidh air thoiseach air thu fhèin a bhith a' toirt dhuinn d' aithris fhèin air Muim Slèigh. Taing mhòr. Muim Slèigh, dar a thig an t-uisge gu grad. Muim slèibhe mar a their sibhse dh'fhaodte, mar a chanas sibhse, is dòcha. Ach Muim Slèigh, sin a bh' aig Angaidh Dhòmhnaill, fear a rugadh 's a thogadh an Tobar Mhoire. Prìseil. Angaidh Dhòmhnaill, a shiubhail air an aona bhliadhna air an do rugadh mise. Chan ionann comharradh is clàradh, ach faodaidh tu greimeachadh air a chuid bheartais fhathast, faclan bhon t-sluagh. Faodaidh tu a ghuth a chluinntinn san tobar cuideachd, mas e do thoil e. Clogaid Logaidh Lannsaich, Mac Iain Dhìr, càrn Mairearad nighean Lachainn, càrn ìseal mnà uasal. Faodaidh tu a chainnt 's a chuid òran a chluinntinn fhathast aig nighean nam fear. Chuala mi fhèin san àrd-sgoil, an Taigh Chnoc na Sgillinn. Seo a' fuinneachadh mullach air an fhacal, a' fuinneachadh ceart. Eisimpleir. Gaelic was never spoken in Mull though. Smaoinich. Eachann Bacach, Iain MacAilein, Mairearad nighean Lachainn, Donnchadh nam Blàr, Lachann Dubh a' Chrògain, Màiri nì Chaluim, Dùghall MacPhàil, Iain MacPhàidein, Dòmhnall Ruadh MacFhionghain, Iain MacCormaig, Angaidh Dhòmhnaill, Dùghall Iain Nèill Dhùghaill, Adaidh, Chrissy, Mèarag. Smaoinich. Seas. Èigh. Mìorbhaileach. Agus air a leughadh leis an neart 's leis an spàirn a bh' air a chùlaibh cuideachd, agus tillidh sinn chun a' phròiseact, oir 's e pròiseact a th' ann, agus Muim Slèigh, tiotal an leabhair fhèin, a thàinig a-mach às, mar a thionndaidh cùisean. Nar n-aghaidh, ach 's dòcha na rud math aig a' cheann thall. Tionndadh thugad fhèin ma-thà, Sandy, agus nach math gu bheil sinn a-mach air uisge 's air tuiltean agus air bùrn, mar a chanas mise, chun an t-seachdamh tonn. 'S nach innis thu dhomh an fhìrinn a robh le na dàin a th' anns an leabhar aig an àm a thàinig àm a' ghlasaidh. Uill, 's e dàn tiotal an leabhair a th' ann, agus cuideachd dàn a bha dùn nam chridhe nuair a chaidh m' ainmeachadh mar Bhàrd a' Chomainn, agus abair urram a bh' ann. Leugh mi liosta nam bàrd a bha roimhe. Agus bidh 100 bliadhna air dol seachad on a chaidh an duais seo a stèidheachadh ann an 1923. So, mhothaich mi nach robh ach seachdnar bhoireannaich rèidh gu bhith 100 bliadhna. Agus smaoinich mi, uill, tha iomadh mìneachadh as urrainn dhuinn toirt air, ach bha mi airson rudeigin a sgrìobhadh a bhiodh na mhisneachadh do bha na bhàrd, do bha na sgrìobhaidhean eile, bha na ealain agus ann an iomadach dreach eile. So, tha traidisean gu bheil gach seachdamh tonn, an tonn as treasa. Mise an seachdamh bana-bhàrd, agus chan eil mi ag ràdh idir gu bheil mi nas treasa na an fheadhainn eile, fireann no boireann. Ach smaoinich mi, ma tha thu ann am Berlin air bàrr nan stuagh agus a h-uile neach air an aon ràmh, an seachdamh tonn. Thigibh air bòrd, a mhnathan rànaich, b' fheàrr leam am bana-bhàrd 's a ceòlraidh. 'S fo bòid, bheir an seachdamh tonn an stuagh as treasa as àirde, gu sàbhailte sibh thar bàillin, gu ceann gealaichte do bhàrdachd nam banach ann. Thigibh air bòrd agus uidheamaid, sinne a thogas na siùil fionn-airgid, 's a ghlacas ràmh an òir. Seòlaidh sgioba treun bhan-fhilidh le dìonachadh ar cinnidh, son triall na loinge beannaichte is mar bu chòir. Sheòladh gach tè dhinn thar sàile ann an sgòth, bàirc, eatha, bàta, leatha fhèin air bàrr nan stuagh. Ach piuthar mar ri piuthar, bidh cabhlach bhan nas lùthmhor, toirt misneachd, fianais is fiughair ri neart ar buadh. Diùltamaid sgeig, casg is cnap-starra, 's an dearmad a chur oirnn ro fhada fir cheannsal, 's mòr am beud. Nàire air an t-amaid dhòrainneach, cha chanas nam fear ro-òdaichte, ach smithich dìon leas-chòraichean nam bana-shèid. Sgrìobh, cha robh ach seachd na gine, is teirc na bana-bhàrd tha linne, ro theirc, a thog an crùn. Sgrìobh, ban-fhadhaidh is saoidh thu, is tùsanach 's chan fhaigh thu, an tìr nam bàrd, ban-draoidh thu, san dàn do rùn. Bheir lùths gach seachdamh tuine reòite ùr is spreagadh dhuinne, nar b' fheàrr leinn bàrdachd chòir. San t-slige phailt tha rùm gu leòr, son uidhe dhinne ceart cho mòr 's a thuilleas brìgh is beartas stòr ar dàn, ar treòir. Ràinig ar long a ceart cheann-uidhe, ach aca am fighe a chaladh gaoithe, 's fhuair dàn nam mnà a fonn am pòsadh grinn is binn an fhuaim, air fadachd leis ar ceòlraidh smuain, is coileanta sàr-mhòid a' chuain, an seachdamh tonn, an seachdamh tonn. Mìorbhaileach. Tha mi dìreach a' smaoineachadh ag èisteachd ris an siud, Sandy, gu bheil, tha mi a' creidsinn, pàirt dhen dleastanas, nach e, a bhith ri bàrdachd, ach a bhith, ma tha teachdaireachd agad, tha thu airson a chur tarsainn, agus gu bheil, tha thu a' bruidhinn às leth, 's dòcha na boireannaich a bha a' sgrìobhadh agus aig nach robh guth, a bha balbh air an cumail sàmhach, tro dhìth mhisneachd no dhìth chothrom. Gu ìre, 's e, tha mi gu math mothachail gur e dleastanas agus urram a th' ann, nuair a thèid d' ainmeachadh gu dreuchd, gu oifis mar bhàrd no mar thosgaire. Cha robh mi airson a bhith ro phoilitigeach, ach bha mi airson a bhith misneachail agus cuideachd ag innse beagan air làithean cudromach no làithean sònraichte, sgrìobhadh bàrdachd gàirdeachais no bàrdachd sònraichte airson tachartasan no, 's e, tachartasan sònraichte. So, 's e, tha mi a' smaoineachadh gur e pàirt na dreuchd a tha sin, ach gun a bhith ro mhòr asad fhèin agus gun a bhith ro phoilitigeach. Tha, doirbh, tha mi a' creidsinn, a bhith seachnadh gach rud. Agus rud eile, agus tha mi a' tionndadh thugadsa airson seo, Alasdair, an cois dreuchd sam bith agus an cois urram 's na dleastanasan sin, bidh commissioning, bidh daoine ag iarraidh ort dàn a chur ri chèile, no ullachadh airson tachartas sònraichte. A bheil mi ceart le bhith ag ràdh gur e sin a tha air cùl uile gu lèir? Tha, gu dearbh, 's abair cothrom eile a fhuair mi nuair a thàinig Katie Chaimbeul thugam aig Leabharlann Nàiseanta na Bàrdachd, Leabharlann Bàrdachd na h-Alba, leis a' choimisean a bha seo, stèidhichte air, 's e lèirsinn, an e, vision, saoilidh mi gur e cuspair cho-chruinneachaidh a chuir i às an robh i an lùib. Agus 's e tionndadh agam fhèin air sin a th' agam anns an dàn seo. Càit a bheil thu a' dol nuair a tha cuideigin a' tighinn thugad, tha iad a' toirt dhut beachd, tha iad a' toirt dhut cuspair, agus tha do cheann 's dòcha làn de rudan eile. Dè na trioblaidean as duilghe agus gu h-àraid aig àm far a bheil tòrr chuingleachdan eile 's dòcha, mar a chanadh tu? Dùbhlan a th' ann, saoilidh mi gun robh, agus a bh' ann, anns a' chiad dol a-mach, dh'èirinn sin, ach dìreach, dh'èirinn gun tug e dìreach spreagadh às ùr dhomh meòrachadh air cuid de na cuspairean air an robh mi a' cnuasachadh co-dhiù, agus tha dlùth-cheangailte, tha an dàn seo san leabhar a dh'ainmich sibh aig toiseach gnothaich, agus tha e dlùth-cheangailte ris na h-aon chuspairean ach tionndadh eile air na cuspairean sin dh'fhaodte cuideachd, ach chòrd e rium an tug, car, gabhail ris an dùbhlan sin agus chòrd e rium a dhèanamh a-rithist. Fhuair mi cothrom o Chomhairle nan Leabhraichean bho chionn beagan bhliadhnaichean sin a dhèanamh de dh'òran, chuir sinn air an dàrna clàr againn aig White cuideachd. Ach 's e spreagadh ùr, sin na dh'èirinn mu dheidhinn. Agus tha e a' suidhe cho nàdarra còmhla ri na dàin eile, feumaidh mi ràdh, dìreach ga leughadh, tha e dìreach mar gum biodh còir aig a bhith ann, 's chan aithnicheadh duine gur e gun do nochd e àite eile, agus nach eil e dìreach a' sealltainn gu lorg thu, 's dòcha gur e dìreach gu bheil na freumhan aige, uill, tha na freumhan aige san aon àite, agus leanaidh sinn air sin, ach thoir dhuinn ma-thà uile gu lèir, Alasdair. Chunnaic thu mar a bha na giorragan a' cur dragh orm ged nach do bhruidhinn mi. Is chunnaic thu mar a chlisg mi, fiù 's mun do shìn mi mo làmh rithe, mun d' fhuair i fom ìnean 's nam chraiceann. Chì mi fhathast thu, aiteal dhìot, bobhta 's do mhala treabhta, 's tu lachanaich gu brosnachail, 's mi ga bhlasadh airson a' chiad uair. Coimhead rithe, bheir do chridhe dhi, bheir do chluais dhi. Ma nì thu sin, ma dh'èisteas tu gu dlùth le d' ùr aire, cluinnidh tu i, a guth bàite binn, a cuid sgeòil, is bidh i agad an uair sin, uile gu lèir. Mìorbhaileach, nach eil? Seo rud mu bhàrdachd, agus tha sinne fhèin ar tuigse fhìn bhuaithe, agus tha bàrd còmhla rium. Bha mise ag ràdh, 's ann mu dheidhinn ar cànan a tha thu a' bruidhinn, saoilidh mi, ach dh'fhaodadh e a bhith mu dheidhinn cuideigin, rudeigin, nach fhaodadh? Tha mi a' creidsinn gur e sin pàirt de dh'ìomhaireachd a' bhàird cuideachd. Ach saoilidh mi gu bheil sibh ceart leis a sin, tha cànan, saoilidh mi gu bheil e aig cridhe a' mhòr-chuid de na bhios mi a' dèanamh, ach tha mi an dòchas gum freagair e air gnothaichean beagan nas fharsainge na sin cuideachd. Agus tha e stèidhichte car air an t-slighe ionnsachaidh agam fhèin, 's mi a' cnuasachadh air a sin, ach dìreach mu ionnsachadh agus fàs anns an fharsaingeachd, agus mu na daoine a chùm taic riumsa agus a chumas taic, agus an duais a tha fa-near dhut ma leanas tu ort, dùbhlan sam bith, a' tilleadh don fhacal sin, dùbhlan. Dùbhlan, ach 's bidh sinn ag ràdh deuchainn, is fhaodaidh gu bheil deuchainn a' ciallachadh gu bheil sinn a' falachadh, ach chan eil, tha dìreach sinn a' feuchainn ri faighinn thairis air. Agus tha mi a' creidsinn, Sandy, gur e deuchainn a bh' ann agus dùbhlan nuair a bha na fèisean leabhraichean air falbh. Ach fhuair thusa coimisean airson òran do Fèis Leabhraichean Uibhist agus Ceòl às Uibhist, gus Seachdain Leabhraichean na h-Alba a chomharrachadh. Innis dhomh mu dheidhinn seo. Sin agaibh e. Uill, tha mi a' smaoineachadh gun d' fhuair iomadh bàrd is sgrìobhadair eile coimisean no iarrtas no cuireadh rudeigin a sgrìobhadh son Seachdain Leabhraichean na h-Alba an-uiridh. Ach bha cuireadh a fhuair mi fhìn an lùib Fèis Leabhraichean Uibhist cuideachd, a thèid air aghaidh aig an dearbh àm Seachdain Leabhraichean na h-Alba. So, ann an dòigh 's e seòrsa cuireadh no tairgse no coimisean airson Ceòlas agus Fèis Leabhraichean Uibhist an-uiridh. Sgrìobh mi am pìos seo, Tàladh Uibhist. Agus 's e video a chì sibh agus a chluinneas sibh, a chuir Joe Saunders aig Comhairle nan Leabhraichean ri chèile gu math gasta. dhòmhsa, so tha mi beò an dòchas gun tèid agam ri share screen a dhèanamh ceart leis sin agus gun urrainn dhuibh seo uile san luchd-amhairc agus sibhse fhèin ga chluinntinn 's ga fhaicinn. Seo sinn. ma-thà. Taing dhut dha-rìribh, Sandy. Taing mhòr. Taing mhòr. Agus a-rithist, a-rithist airson an trioblaidean teicnigeach. Uill, bidh trioblaidean teicnigeach againn, ach cha bhi sin, chan e na trioblaidean teicnigeach a bhios a' buaireadh na bàird, agus 's e sin an rud a tha a' tighinn bhuaibh, agus chan eil càil dhen a sin a' cur m' fhaighinn orm ach tapadh leat. Tha fhios agam gu bheil e dìochuimhneach agus an astar a th' eadarainn, agus chan eil sin ach astar, astar litireil. Uill, Alasdair, airson an dàn agad, an t-òran agad, feumaidh sinn a dhol air ais chun an deilbh-chluich bhon tha seo gu ràdh a chridhe bàrdachd, no dàn Dhòmhnaill Eachainn. Dè thuirt seo riutsa? Uill, tha e stèidhichte ann an àite a tha sònraichte dhòmhsa agus sònraichte don phròiseact cuideachd, Ciaran, Gleann Forsa. Agus dìreach mar fhiosrachadh air sin, chaidh mo thogail anns an t-Sàilean, dìreach mu mhìle an iar air bun a' ghlinne, agus bha m' athair na bhuachaille ann dar a bha e beag, agus mar sin thogadh mi a' cluinntinn cuid de na h-ainmean-àite seo, ged nach eil Gàidhlig aig m' athair, bha fuaimneachadh na Gàidhlig, 's mi a' cluinntinn sin a-nis, na chainnt dar a bhruidhneadh e air na h-àiteachan seo anns a' ghleann. Agus an rud mun a' ghleann, agus cluinnidh sibh seo san òran, 's e gun deach fhuadach anns an 19mh linn, mar a chaidh iomadach gleann eile, ach 's e rud a tha a' cur dragh orm dar a bha mi ag obair air a' phròiseact seo agus dar a bha mi a' cnuasachadh air a' ghleann agus mar a bha an dàimh a bh' agam ris, 's e gun deach na craobhan seo a chur ann air muin nam bailtean a bh' ann. Agus mar sin, sin dìreach, tha an eachdraidh 's an dualchas, an cànan falaichte fo na craobhan seo, agus bha mi airson an sgeul ud innse anns a' phròiseact seo. Dìreach mar a tha Dòmhnall Eachainn fhèin anns an òran seo. 'S chan eil leithid de dhealbhan brèagha mar a bh' aig Sandy anns an taisbeanadh agam, ach tha dealbhan brèagha fhèin aig Dòmhnall Eachainn na bhàrdachd agus cluinnidh sibh sin. Siud ma-thà, nach toir thu dhuinn sin. Car fada ma tha mi gu tostach 's ach mun eilean àrd, a ghàrraidh òg mi. Chì mi nàraidh fo chaoraich bhàna, dà thaobh an fhàsaich fo làmh a' chòirneil. 'S tha abhainn bhàirneach a' ruith gu sàmhach, chan fhaca sràid i ged bha i reòthte. Bruachan àrda fraoch a' fàs ann, dheagh dheòin an fhàsaich ann tàmh is còmhnaidh. 'S tha loch san ìsleibh 's gu bheil e prìseil, 's am bradan fìor-uisg' sa linn an-còmhnaidh. Gur tric na h-uaislean ga thoirt an uachdair, 's a' linne chuairtich fon chruach aig Flòraidh. 'S an caisteal àlainn cha dèan mi fhàgail, ged thuit e làrach 's ged dh'fhàg e òrsa. An comann àlainn a sheas len claidhean, ri aghaidh stàilinn ro làithean an òrsa. 'S na gleanntan cianail taobh thall de Riasgan, na corran sgiathach fo sgiath na mòr-bheann. Tha seillean sgiathach air bhàrr nan dìosan, toirt deoch is biadh is trian do lònas. Tha sruthan rìoghail A' ruith fo chìchean mun cuairt nan crìchean, gur binn an crònan. An caisteal aoibhinn is bradan rìoghail, 's an t-uisge rìgghlan gur brìgh na pòraibh. 'S gheibh de fuarain is biolair uaine sna gleanntan uaigneach taobh shuas do Ròmhghaill. Tha fraoch na gualann a' fàs na bruachan, tha caoraich uaine ann Stamh Ruadh na còiceadh. 'S gach taigh na fhàsach, gun cheann, gun lànan, gun chnoc, gun bhàigh, gun bhàrr ga chòmhdach. 'S cha deach i chaiteach bhon bha clann Phàil ann, 62 bhon a dh'fhàg iad Ròmhghaill. Chanaich gur gruagach ann le buarach na idir buachaill mun cuairt a' chròghan. Ach lìn bho Ruadh-chearc mun cuairt a' bhruachan, càit eile a bhuaileadh e Calum Ròmhghaill? Tha an gleann seo cianail san oidhche air liathadh, chan fhaic mi leigheas ann don bheil gam chòmhdhail. Thuirt cailleach oidhche rium ann an caoimhneas, rachfar na h-aibhniugh gu Teàrlach Ròmhghaill. Sin dìreach eireachdail, agus 's e, bhiodh e furasta a ràdh. Cò às a thàinig seo dhutsa, an iarrtas a bhith a' sgaoileadh na sgeulachd a tha seo, agus a bhith ga chur mu choinneamh ginealach ùr, ginealach òg, feadhainn nach buin dhan bhaile? Tha e a' dol nas doimhne na dìreach sluagh agus dualchas, nach eil? Saoilidh mi gu bheil, tha e co-cheangailte ri dearbh-aithne, fèin-aithne, an t-slighe ionnsachaidh agam fhèin is cinnteach. Agus tha mi cinnteach gur ann tro na h-òrain sin às a' chiad dol a-mach a lorg mi guth agam fhèin, 's mi fada, well, tha mi a' faireachdainn a-nis gu bheil mi fada nas cofhurtail a' bruidhinn mu na gnothaichean a tha seo anns a' Ghàidhlig agus tha e co-cheangailte ri dearbh-aithne agus tha mi car a' rùrachadh sin anns an leabhar a tha seo. 'S e rud inntinneach a tha sin, agus 's e rud a tha, eadar, gu sinn deònach a bhith a' rùrachadh sinn fhìn air a shon, nuair a tha thu a' tighinn tarsainn air, tha thu a' faicinn gu dè an doimhneachd a th' annainn, anns a h-uile duine againn, ach anns an dualchas a th' againne, agus na tha falaichte, agus 's dòcha tòrr a bharrachd na fiù 's fios againn, mura biodh cuid dhen na bàird sin, oir nach saoil mise gur iad na dealbhadairean a bh' ann o thùs, 's iad a tha a' toirt dhuinn na h-ìomhaighean dha na h-àiteachan sin. Mar a bha thu ag ràdh, na dealbhan eireachdail aig Sandy, ach na dealbhan eireachdail a tha sinn a' faighinn tron a' bhàrdachd cuideachd. Agus Sandy, tha thusa nad chànanaiche, agus tha fhios agad air luach bhriathran is fhaclan is gan cur ri chèile is a h-uile càil a tha sin, agus bha mi a' smaoineachadh air rud eile cuideachd mu na Gàidheil, chan eil cianalas air a bhith fada bhon an fheadhainn nach robh cothrom a dhol dhachaigh sa bhliadhna a dh'fhalbh. Àm dìochuimhneach, doirbh càil a dhèanamh dhan an fheadhainn seo, ach bha na Gàidheil a-riamh fada math ann a bhith a' cur faireachdainnean mu chianalas an gnìomh. Nì sinn air cùl do MacDhòmhnaill. 'S e earrann ghoirid, dàn gu math goirid a tha seo, ach bu mhath leam gun dèanadh tu tuairmse dhomh air cò às a thàinig seo. Uill, tha mi a' smaoineachadh, nuair a bha mi nam dheugaire agus air làithean-saora san Eilean Sgitheanach, thàinig an dàn seo thugam sa Bheurla, agus sgrìobh mi e, agus rè tòrr ùine cha robh mi air coimhead air. Ach, uill, tha fuil Albannach, Gàidhealach, ach cuideachd Èireannach is Cuimreach agam, sin a ràdh, 's e seòrsa measgachadh eadar-Cheilteach a th' annam, agus bha mi cuideachd a' smaoineachadh air cianalas agus mi fhìn agus na daoine eile nach urrainn dol dhachaigh. Agus bha na riaghailtean ag atharrachadh fad na h-ùine cuideachd. So chaidh mo ghlasadh deas uair no dhà an-uiridh agus mar a chaidh iomadach neach a ghlacadh. So chuir mi fonn air agus tha còrr is 15 dàn san leabhar ùr agam a tha cuideachd nan òrain. Agus rud a rinn mi an turas seo nach do rinn mi sa chiad leabhar agam, rinn mi co-obrachadh le ceòladairean, neach-ciùil eile, agus 's e co-obrachadh eadar mi fhìn agus bana-charaid agam, Claire Christie, a tha an òran seo. So chuir mi fonn, chuir sinne fonn agus co-sheirm air an dàn seo agam agus tha mi an dòchas gun còrd e ribh uile. So seinnidh mi beò air backing track a rinn mi fhìn anns a' cho-sheirm son dà ghuth, piàna agus cello. Mus srùnail na suaran na fìon, nach ceadaich sibh gràs dhuinn a bhith air bruach a' chaolais is cinne, nach aithnich sibh airidh ar cridhe. Thoiribh mathanas dìon ar dìlse, don a deireadh truagh ri ar beò. Oir dhiùlt sinn ur gairm is dhìbris ur greinnachas Eilean a' Cheò. Mus srùnail na suaran ar fìon, nach ceadaich sibh gràs dhuinn a bhith air bruach a' chaolais is cinne, nach aithnich sibh airidh ar cridhe. Thoiribh mathanas dìon ar dìlse, don a deireadh truagh ri ar beò. Oir dhiùlt sinn ur gairm is dhìbris ur greinnachas Eilean a' Cheò. Thoiribh mathanas dìon ar dìlse, don a dheireadh truagh ri ar beò. Oir dhiùlt sinn ur gairm is dhìbris ur greinnachas Eilean a' Cheò. Eilean a' Cheò. Tapadh leatsa, a Dhèideadh. Tapadh leatsa, Sandy. Agus tapadh leat airson a' chiùil a bha thu air ullachadh, seinn na cois, agus chan eil e furasta a dhèanamh leis a h-uile dùbhlan a tha romhainn. Agus bu mhath leam a ràdh, a rèir san èisteachd, cuiridh ur ceistean, cha tèid mi ach tron chat box a bhios a' tighinn agus gheibh sinn iad agus nì sinn ar dìcheall a fhreagairt. Bidh gun air thaobh mhionaidean againn airson sin a dhèanamh. Ach bha siud inntinneach, 's thug e orm smaoineachadh cuideachd gu tionndadh thugad, Alasdair, le Sandy a' bruidhinn an siud mu na cianalas, gu dè thu ag ràdh, like, cianalas an eilthireachd, ge bith càit a bheil thu, abair gur e cuideigin a tha an dùthaich thall thairis, agus 's dòcha gu bheil e nas cudromaiche is nas bunaitiche an-diugh na bha riamh. Ach dè cho mòr 's a tha an ath phìos a th' agad dhuinn, Alasdair, mu dheidhinn can call cànain air a mhùchadh, can le cànan eile, 's a tha mu dheidhinn fearann a th' air a ghabhail thairis le atharrachadh na gnàth-thìde agus ar dleastanasan-ne mu thimcheall dè 's còir dhuinn a dhèanamh mu dheidhinn? Tha an dà chuid gu dearbh, 's taing mhòr airson sin a chur an cèill. 'S e gu dearbh an dà rud sin a spreag a' dhùisg seo annam, mar gum biodh. Agus dìreach, tha mi a' tilleadh dhan rud a thuirt mi cheana mun ghleann, 's e gleann X a th' agam air seo, gleann gun ainm, mar gum biodh, is mi a' bruidhinn air Gleann Forsa ach, mar a thuirt mi cheana cuideachd, mar thachairt do dh'iomadh gleann air Ghàidhealtachd 's na h-Eileanan agus tha fhathast a' tachairt, sinn car a' trèigsinn an fhearann agus na rudan a tha co-cheangailte ris an fhearann gu dlùth, dhuinne air Ghàidhealtachd 's na h-Eileanan ris a' chànan agus, ach 's e, tha seo cuideachd, tha mi cinnteach, air a spreagadh le, bha mi a' meòrachadh air na h-ainmean-àite a tha co-cheangailte ris a' chaillich, a' Chailleach Bhèir mar a tha againn oirre ann an Earra-Ghàidheal, agus i a' nochdadh ann an iomadach sgeul ann am Muile agus air feadh na dùthcha gu dearbh. Agus bha mi airson sin a chur an lùib seo cuideachd, agus 's e guth boireann a chluinnear, tha mi an dòchas co-dhiù. Agus tha mi a' creidsinn gur e rud ann cuideachd a bhith ag ràdh, mura dùisg sinn, gu ìre, tha thu a' sparradh air daoine mura dùisg sibh, agus deachaidh sin mu shlèibh, agus nuair a tha iad a' bruidhinn sa Bheurla, bidh iad ag ràdh panic. Agus gu ìre 's e, bha mi a' smaoineachadh air brosnachadh catha, nuair a bhiodh iad brosnachadh dhaoine gus seasamh an còraichean is eile. Gu ìre 's e pàirt dhen a sin a th' ann. Cuideachd, dè cho furasta 's a tha a bhith, nuair a tha thu a' faicinn na tha thu a' faicinn, agus tha sinn ga fhaicinn, fiù 's an t-samhradh a chaidh seachad. Sin a' bualadh a-steach, tha mi a' creidsinn gu bheil iad ag ràdh fearann na dìobairt, cruth-tìre, agus, tha mi a' creidsinn gun can cuid aig amannan a' Ghàidhlig, ged a bhios àireamhan a' dol an àirde, fhathast, eil thu a' faireachdainn gu bheil tòrr obrach ri dhèanamh, agus nach eil duine 's urrainn sin a dhèanamh ach sinn fhìn. Tha mi dol leibh an siud, 's e an rud a th' ann, agus saoilidh mi gu bheil seo agam ann am pìosan leithid Meadhan Slèibh agus gur fada ma tha mi gu tosach sàmhach, an rosg a th' agam anns an leabhar. 'S e gu bheil cothrom againn fhathast, nam bheachd-sa co-dhiù, feumaidh sinn na ceistean a chur. Tha tùsan againn, tha goireasan againn, ann an cruth didseatach. Is mi a' bruidhinn air, chan e còmhradh a gheibh sinn le cuid dhe na, well, chan e còmhradh a gheibh mise le cuid dhe na seanchaidhean a bha ann am Muile uair, ach faodaidh mi èisteachd riutha, tha na clàraidhean ann. Is faodaidh mi bruidhinn ri daoine fhathast, nighean Peter Angaidh Dhòmhnaill, a dh'ainmich mi na bu tràithe, Seònaid NicDhòmhnaill, Tobar Mhoire. Ach feumaidh sinn na ceistean a chur agus tha, ma tha sinn dha-rìribh airson rudan a thoirt air aghaidh agus, well, tha sinn a' bruidhinn air bàs cànain agus bàs dualchais. Tha sinn uile air sin a chluinntinn leis an aithisg a bha siud aig Soillse agus aig eòlaichean eile. Feumaidh sinn rudan a thoirt air aghaidh gu sgiobalta. Agus 's e beartas cànain agus dualchais anns a bheil ùidh agamsa agus mi airson sin a chur air beulaibh an t-sluaigh 's a thogail agus, ach saoilidh mi, dìreach a' tilleadh dhan a' cheist a bh' agaibh, 's e, saoilidh mi gu bheil cothrom, gu bheil sinn air chothrom sin a dhèanamh fhathast. 'S e dùsgadh a th' ann. 'S e pìos air leth snog a tha seo, Gleann X. Well, tapadh leibh. Bha uair a bha mise toilichte le mo dhreach. 'S ged chaidh mo bhuain o àm gu àm, 's ann le caoimhneas is cùram a làimhsich mo dhaoine, mar as trice. Bu tharraingeach sin air an leas. Thuig iad mi. Thuig iad gum bithinn air uairean corrach, 's air uairean eile airson a bhith gun chuideachd. 'S cha dèanadh iad dìmeas dar a thigeadh caochladh air mo nuadh. Gu dearbh, bheir sìde is tìde buaidh oirnn uile o àm gu àm, nach toir? Cha robh mi an dùil gun trèigeadh sibh mi dar a thàinig na saighdearan. B' iad na saighdearan stocach a chuir am freumhan sìos ann an àite nach b' urrainn dhaibh. Ghabh iad brath orm. Ruail iad mi, le meòir gharg ghallta a' sìneadh 's a' suathadh ri gach ball is bìdeag dhìom a dh'fhàs ri ghrabasta. Seall orm a-nis. Breacte. Brùite. A' miannachadh brìoghdail binn mo chiall fhèin. Briathran cumhachdach dha-rìribh. Agus tha mi a' creidsinn gur e seo far a bheil sinn ag ràdh, ma tha an dùsgadh sin gu bhith ann, 's dòcha feumaidh thu, cha mhòr, ainm a thoirt dha na creagan 's dha na h-àiteachan, 's dòcha an uair sin gu bheil sinn a' coimhead riutha ann an dòigh far a bheil sinn barrachd co-fhaireachdainn is tuigse againn. Bidh iad ag ràdh sin, ma tha thu a' cur aodainn 's a' faicinn dhaoine seach a' bruidhinn air àireamhan, gur ann an uair sin a tha daoine a' gluasad, tha iad air an iompachadh gus rudeigin a dhèanamh. Agus ged as e tionndadh, agus 's e de sheòrsa eile a tha thusa a' dèanamh, Sandy, le bhith a' cleachdadh rud agus ga toirt anail beothachaidh dha, agus nuair a tha, an uair sin tha sinn a' faireachdainn nas fhaisge air na nithean sin. Tha thusa ga dhèanamh co-cheangailte ris an dreuchd, no ris an urram a fhuair thu, agus 's e sin a bhith air do chrùnadh mar bhàrd. Urram mòr, mar a thuirt mi. Ach bha an dreuchd bàn còrr agus 20 bliadhna, agus tha sin fhèin inntinneach, 's tha mi cinnteach gu bheil e a' togail iomadach ceist, ach thug e cothrom mhath a' chùis a thionndadh le bhith a' toirt guth dhan chrùn fhèin. Innis dhomh, nuair a fhuair thu a-mach mu dheidhinn seo, an d' fhuair thu freagairt dha na ceistean, an robh adhbhar ann airson nach robh duine na boireannach air a' crùnadh airson còrr is 20 bliadhna? Uill, an dàn seo, Cumha a' Chrùin Chimich, sin a' chiad dàn a sgrìobh mi às dèidh dhomh cluinntinn, uill, às dèidh dhomh tòiseachadh san dreuchd agus bha mi a' meòrachadh air eachdraidh na duaise agus nach deach a' chrùn a thoirt seachad san ochdadan is naochadan, mar a thuirt sibhse, rè 20 bliadhna, agus tha iomadh mìneachadh ann. 'S dòcha nach robh na h-iarrtasan, 's dòcha gun robh an duais ag atharrachadh, bha cuideachd farpais eile, duais Cuaich Ailsa, agus so bha 's dòcha àm meòrachadh air ath-nuadhachadh na duaise, ach san eadar-ama, bha mi a' smaoineachadh, uill, bhon taobh seallaidh a' chrùin fhèin, abair beàrn brònach a bh' ann. So, bha mi airson rudeigin a bhith a' comharrachadh a' chrùin, sgrìobhadh rudeigin a bhiodh aig an dearbh àm eirmseach ach dùrachdach agus aotrom ach car trom-chùiseach, ach coimhead air an urram seo agus an duais, air an duais fhèin bho taobh seallaidh na bàrdachd. So, seo beagan fealla-dhà ach le rudan nas doimhne air cùl. So, leughaidh mi seo. Tha fonn air, a sgrìobh Gille-Brìde dhòmhsa, fonn uabhasach snog, ach a-nochd leughaidh mi an dàn seo. Cumha a' Chrùin Chimich. 'S mi nam shuidhe seo nam aonar ann am bogsa gun ghrian, ghoid an doirbh mo shaorsa, rìgh, 's cha mhòr nach caill mi m' rian. A cheòlraidh ur sunnd is glèidhear ur rachd, cha braith mise an chrùn, 's chan fhàg e mo rùn, 's ar urram do bhàrd ri teachd. Ged de bheilbheid phurpaidh rinneadh cluasag bait-suidhe, b' e sèithe bàrd ùraicht no ceann duanair a guidheam. Caid an cliù a bu ghnàth leam, leth-cheud bliadhna bhithinn builicht air ur bathais, a bhàrdaibh, a choisinn a' phrìomh dhuais. Ach 20 bliadhna orm fadachd, 's mi sa chiste chian-ghlaiste, ri bhith fillte mar labhras air ceann nam bàrd ainmeil. Cluinneamh fathann ro iongantach, is mi chionn dùsgadh, Thèid mo lìomhadh is dustadh, oir thèid bàrd ùr a chrùnadh. Às a' chiste mo ghruaim, is àill leam nis tàradh, gheibh bàrd ùr an seann duais, is èirich le aghaidh mi. Togaibh ur ceann, is togaibh ur peann, a bhàrdaibh, 's ur tàlann gun tàlainn. Mise an crùn, 's tha mi beò, ar cànan 's ar ceòl. Suas le bàrdachd is suas leis a' Ghàidhlig. Mìorbhaileach. Tha sin dìreach sònraichte agus cho iomchaidh. Bha mi dìreach a' smaoineachadh, agad nam chuimhne, mar a bhiodh na fir-tàileisg 's dòcha a' faireachdainn, nuair a bhiodh cuideigin air an lorg, bhiodh iad ag ràdh, "Ò, mu dheireadh thall, seo cuideigin ris am bruidhinn sinn." Ach nach eil sin cho math, gu bheil agad an anail sin ann. Agus gu h-àraid dhutsa, is mi a' smaoineachadh mu dheidhinn, dà bhliadhna bhon chaidh an urram a leudachadh, dh'aithnich sibh agaibh, oir cha robh càil a' tachairt anns a' chiad bhliadhna, agus tha sibh, tha e follaiseach gu bheil sibh air a bhith ga bhìdeadh trang, gu bheil e air a bhith deuchainn fhèin mun cuairt a h-uile rud a lùigeadh sibh a dhèanamh. Ach mus tig sinn gu ceistean, tha mi an dòchas gu bheil daoine a' faireachdainn sùbailte gu leòr agus saoirsneil gu leòr ceistean a chur thugainn. Dè chanadh tu, Sandy, an rud a b' fheàrr, no na rudan a tha a' seasamh a-mach dhut anns an ath-bhliadhna, on a fhuair thu an urram? An ath-bhliadhna, no am bliadhna a dh'fhalbh? Uill, tha mi a' creidsinn gu h-iomlan, dìreach. Dè tha air a bhith cuimhne agad? Uill, mar a thuirt sibh, uill, bha prògram làn tachartasan is fhèisean gu bhith, fèisean litreachais gu bhith agam. Agus bha, chaidh sin uile dhìth. So, bha mi mar-thà air gealltainn don fhoillsichear agam, Acair, gun cuirinn crìoch air an leabhar ùr, An t-Seachdamh Tonn, co-dhiù aig deireadh an t-Sultain seo chaidh, agus sin a rinn mi. So, chuir mi barrachd buaidh agus fòcas air an leabhar seo, ach bha mi cuideachd fortanach gun d' fhuair mi coimisean no dhà, ghabhail a-steach coimisean uabhasach inntinneach, comharrachadh 1500 bliadhna on a rugadh Calum Cille. Agus fhuair mi coimisean bhon Acadamaidh Rìoghail na h-Èireann, sreath bàrdachd a sgrìobhadh, agus bha mi deiseil leis air Latha Fhèill Chaluim Chille fhèin, an 9mh latha an Ògmhios. Agus bha seachdnar eile, seachdnar neach-ealain eile, sgrìobhadairean is neach-ealain eile a fhuair coimiseanan bhon Acadamaidh Rìoghail na h-Èireann cuideachd, agus bidh tachartas bogaidh air choreigin, tha mi a' smaoineachadh, san Dùbhlachd. Cuideachd coimiseanan eile, tachartasan air-loidhne, tha mi a' smaoineachadh gun robh seachd no ochd leithid thachartasan uile gu lèir a tha air còrdadh riumsa gu mòr agus tha mi beò an dòchas gun còrd e ris na com-pàirtichean agam agus luchd-amhairc. Agus, uill, mar a thuirt sibh, thòisich a' bhliadhna le Stanza, Bàrd an-uiridh, sin fear mu dheireadh aig an do nochd mi, ach nochdaidh mi fhathast aig Fèis Baile na h-Ùige san t-Sultain, san toiseach an Dàmhair, agus bidh mi cuideachd, tha mi cuideachd nam bhritheamh son farpais dàn Gàidhlig Baile na h-Ùige am-bliadhna. So, tha iomadach rud air dol, a dh'aindeoin galar sgaoilte agus a dh'aindeoin na dùbhlain uile a tha air a bhith oirnn uile. So, ach 's e pàtran car eadar-dhealaichte, car diofraichte bhon a bha sinn an dùil agus na bha sna planaichean againn. Ach fhuair mi tòrr, tòrr taic bhon a' Chomann Ghàidhealach agus bho Chomhairle nan Leabhraichean agus na com-pàirtichean, co-obraichean uile agus tha mi dìreach cho taingeil son seo. 'S e rud a tha 's dòcha sònraichte math, gu bheil cothroman mar seo a' ciallachadh gu bheil sibh air ur cluinntinn 's air ur faicinn le luchd-amhairc 's luchd-èisteachd nach biodh cho fortanach sin fhaighinn, a bhith a' frithealadh nan tachartasan sin, air taobh eile an t-saoghail agus gu dearbh, fàilte bhlàth romhaibh ma tha sibh anns a' chuideachd sin, air taobh eile an t-saoghail, oir tha na Gàidheil sgaipte fad is farsaing agus tha na ceanglaichean sin prìseil, 's tha na dàimhean sin cudromach cuideachd, agus, uill, dhutsa, Alasdair, dè chanadh tusa na rudan, tha mi a' creidsinn gun tàinig iad mun cuairt ri linn rudan eile a chaidh a thoirt bhot, ach dè tha seasamh a-mach gu sònraichte air a' bhliadhna mu dheireadh? Uill, a' togail air na thuirt sibh fhèin an siud agus tachartasan leabharlainne agus luchd-amhairc, air chothrom rudan amhairc agus èisteachd ri rudan leabharlainne, 's e rud sònraichte às an robh mise an lùib, 's e na cèilidhean leabharlainne a chuir sinn air dòigh còmhla ri Comhroinn Ghàidhlig Mhuile agus Ì. Thill mi do Mhuile aig toiseach gnothach anns a' Mhàrt an-uiridh. 'S fhuair mi cothrom bliadhna, cha mhòr bliadhna a chur seachad còmhla ri mo phàrantan a-staigh. Saoilidh mi gun do chuir sin dragh orrasan air uairean, ach bha e sònraichte bruidhinn ri daoine, ann an dòigh, bha mi a' faireachdainn mar ged nach fhaca sinn daoine ann an da-rìribh agus ged nach robh sinn air chothrom falbh do chèilidhean ceart mar b' àbhaist, chuir sinn na cèilidhean seo air loidhne air dòigh, agus bha sinn, bha mise co-dhiù a' faireachdainn mar phàirt den choimhearsnachd leis a sin, mar thoradh air a sin, agus cha tug sinn leisgeul seachad an lìbhrigeadh tro mheadhan na Gàidhlig. Agus am fios ann, fiù 's ged nach robh, tha fios agam nach robh Gàidhlig aig tòrr de na bha gan coimhead 's gan èisteachd. Ach bha iad ann, bha iad ann ag èisteachd ri cèilidh tro mheadhan na Gàidhlig air fad, is bha còrr is, feumaidh gun robh còrr is 10 cèilidhean againn. Agus 's e rud sònraichte a bha siud, agus air dhuinn faighinn seachad air a seo air fad, faodaidh sinn beachdachadh air na cèilidhean seo a chumail ann an da-rìribh anns na tallaichean uaireigin. Ach 's e, bha coimhearsnachd an lùib sin gun teagamh. Agus gu ìre, nach e sin, dleastanas tosgaire a bhith nad eisimpleir, tha mi a' creids, mar chuideigin a tha, tha mi a' creids, gu ìre riochdachadh na tha tachairt agus, ach a bhith ag obair aig an aon àm, agus tha e duilich a mhìneachadh. Dè chanadh tu an t-uallach no an lùigeadh tu co-dhiù, a Choileanain, nan canadh duine, uill, tha aon rud ann a lùiginn a dhèanamh mus bi a' bhliadhna, mus tig i gu ceann, 's gun urrainn dhomh a ràdh, siud a chuir mi romham, 's bha mi a' faireachdainn gun robh e mar fhiachaibh orm sin a dhèanamh. Ceist mhòr a tha sin. 'S tha thu air a dhèanamh, 's dòcha air a dhèanamh co-dhiù, leis an obair a tha thu air a dhèanamh. Agus tha mi a' creids gu ìre gur e cuideigin eile gam bu chòir dhomh a bhith a' faighneachd, nach e, nuair a tha sinn a' faighinn teisteanas mu chuideigin, 's iadsan a fhreagras e. Ach tha e cudromach, thig mi an urras, gu h-àraid far a bheil ann an suidheachadh far a bheil rudan ag atharrachadh, agus far a bheil daoine a' coimhead riut 's dòcha airson stiùir cuideachd do ghinealach òg. Agus ginealach òg a tha a' faireachdainn gu math làidir mu dheidhinn cànan agus mu dheidhinn cruth is cor an t-saoghail is gu h-àraid suidheachadh àrachaidh na gnàth-thìde. Tha sin gu mòr mar chuspair. Och, tha, tha. Agus 's e dìreach a bhith a' cur luach anns na rudan ionadach. Saoilidh mi gur e sin an rud as cudromaiche. Feumaidh sinn uile a bhith mothachail air na tha dol air feadh an t-saoghail, agus tha e sònraichte gu bheil sinn uile air cothrom bruidhinn ri daoine fad is farsaing, uair sam bith a thogras sinn, cha mhòr, san latha an-diugh. Ach gun a bhith a' dèanamh dearmad air na tha againn gu h-ionadach. Agus tha coimhearsnachd, dìreach a' tilleadh dhan fhacal sin, coimhearsnachd, tha mi an dòchas gu bheil mi air cur ris a' choimhearsnachd anns an dòigh sin, agus gu lean, feuchaidh mi ri leantail orm le bhith a' dèanamh sin gun teagamh. Dè nach, chan eil mi a' faicinn ceistean a' tighinn. Sandy, 's tusa a tha math air an teicneòlas, a bheil thusa a' faicinn ceistean, 's dòcha nach eil. Chan eil mi a' faicinn ceistean gu ruige seo. Tha daoine cho modhail. 'S dòcha gu bheil ceist agad aig Alasdair, 's dòcha gu bheil thusa ag iarraidh ceist a chur air, no gu bheil ceist aig Alasdair aig Sandy. Uill, bha mise a' meòrachadh air an aon cheist a chur do Alasdair, agus tha mi a' smaoineachadh, bha e cudromach dhòmhsa buaidh a thoirt air co-obrachadh. Tha mi cho taingeil son an taic a fhuair mi bho, mar a thuirt mi, bho na Comann Gàidhealach agus Comhairle nan Leabhraichean, ach cuideachd na co-obraichean is com-pàirtichean agam, agus bha mi airson co-obrachadh le bàird is sgrìobhadairean agus neach-ciùil eile san t-sreath tachartasan a tha air a bhith agam, agus chòrd seo rium gu mòr, agus tha mi beò an dòchas gur e sin cuideachd dòigh eile a' Ghàidhlig a neartachadh agus a sgaoileadh, gu h-àraidh mura h-eil e ceadaichte dhuinn siubhal no a bhith far am b' fheàrr leinn a bhith co-dhiù son greis. Agus tha, well, bha e deatamach dhuinn uile gum faigh sinn a-mach dòighean sin a dhèanamh le teicneòlas, ach tha ceistean a' tighinn a-steach. Tha, tha mi a' faicinn, tha aon cheist ann agus mas urrainn dhòmhsa a leughadh, abair mi nach do chaill mi, 's dòcha gun urrainn dhutsa a leughadh dhuinn, Sandy. Dh'fhalbh i. Fhuair mi ceist a thàinig thugam agus dh'fhalbh i dhuinn, ò, siud i, a bheil comhairle sam bith agaibh airson cuideigin a bha dìreach a' tòiseachadh air bàrdachd a sgrìobhadh? Ò, mo chreach, mo chreach. 'S e deagh cheist a tha sin, Sandy, tha thu a' bruidhinn, 's tha mi a' dol gu cuideachd, Alasdair, tapadh leat airson do cheist. Dè a' chomhairle ma-thà a bheireadh tu do dhuine sam bith a tha dìreach air ùr thòiseachadh? Uill, chuirinn an dearbh chomhairle a fhuair mise bho neach-oide, Aonghas Dubh MacNeacail, nuair a fhuair mi duais sgrìobhadair ùr, bha mi uabhasach fortanach gun robh esan deònach a bhith nam neach-oideachaidh. Agus thuirt e comhairle shìmplidh gu leòr ann an dòigh, you know, na bi chaoidh às aonais peann is pàipear. Bha e a' ciallachadh leis sin, cha ceadaichte dhut dìreach aon fhacal no aon bheachd-smuain sgrìobhadh sìos gun dàn gu lèir a bhith agad, you know, na bi a' feitheamh gus am bi dàn uile gu lèir nad inntinn, so chan ann mar sin a dh'obraicheas e. So, 's e comhairle uabhasach glic a bh' ann. Agus nuair a bha mi, mar eisimpleir, nuair a bha mi deiseil leis a' chiad leabhar agam, bha mi, mar a tha gach sgrìobhadair ag ràdh, bha mi sgìth. Agus cha do sgrìobh mi mòran rè bliadhna. Agus às dèidh seo, chuir mi piobrachadh a-rithist, agus smaoinich, uill, dè mu dheidhinn a sgrìobhas mi? So, choimhead mi san leabhran agam. Agus bha còrr is trì dusan beachdan, you know, toiseach tòiseachaidh, facal no dhà, a bha mi air a sgrìobhadh sìos, agus mhothaich mi, uill, you know, an rud as cudromaiche ma tha thu airson sgrìobhadh, bu chòir rudeigin a bhith ann air a bheil thu airson sgrìobhadh, agus bha na beachdan-smuain ann, so bha sin, às dèidh sin, bha dìreach agad ri cruth a thaghadh a bhiodh freagarrach ris a' chuspair, agus às dèidh sin na faclan obrachadh suas mean air mhean. So, chanainn dìreach tòiseach. Gur e sin as cudromaiche. Uill, 's e seo rud nach e, chan e rud a bhith agad deiseil, ach rudeigin air an obraich thu, agus chan eil fhios agam a bheil thu fhèin, Alasdair, an e sin a bhios tusa a' dèanamh, am bi pòcaidean agad loma-làn pìosan pàipeir le criomagan an siud 's an seo a bhith a' sgrìobhadh? Dè a' chomhairle a bheir thu fhèin seachad? Tha sin agam agus clàraidhean air a' fòn agam, 's mi air an dèanamh anmoch air an oidhche is fonn a' tighinn thugam an-dràsta 's a-rithist co-dhiù, ach 's e obair-latha tòiseachadh, nach e sin na th' air. Tha mi dol leis na thuirt Sandy sin agus, ach tha sinn fortanach gu bheil iomadach abairt 's gnàths-cainnt againn a tha nam buinn cnuasachaidh 's meòrachaidh, agus mar sin, tha mise air seo a dhèanamh dìreach gu geur air abairt mar sin no facal fiù 's. Agus gu dearbh, sin an rud a rinn mi nuair a thàinig Katie Chaimbeul thugam leis an fhacal sin lèirsinn. Ach dìreach, chuir mi facal air pàipear agus thòisich mi air an dàn san dòigh sin. Mìorbhaileach. Ò, tha liut ann, tha fhios againn air sin. A-nis, tha fhios agam gu bheil leabhar, An Seachdamh Tonn aig Sandy air fhoillseachadh le Acair, agus faodaidh sibh fhaighinn bho Chomhairle nan Leabhraichean, gheibh sibh e air òrdachadh air-loidhne, agus tha e air a bhogadh gu foirmeil aig a' Mhòd as Dàmhair am-bliadhna. Dè an ìre aig a bheil Maim-slèibh, Alasdair, dè as urrainn dhut innse dhuinn aig an ìre-sa? Tha gu bhith gu bhith deiseil againn, tha, agus saoilidh mi gum faod a-nochd daoine òrd a chur a-steach tron làrach-lìn aig The Bothy Society. So 's e thebothySociety.com agus gheibh sibh cothrom òrd a chur a-steach an sin. Agus rud no dhà, tha mi a' creidsinn, ri ullachadh agus daoine ri thusadh airson crìoch a chur air gnothaichean foirmeil is eile. Ò, creididh mi sin. Uill, feumaidh mi taing mhòr, mhòr a thoirt dhuibhse gu cinnteach. Taing gu Sandy agus gu Alasdair airson a bhith còmhla rinn a-nochd agus tha fhios agam, nam biodh sinn uile còmhla fo na cabair, bhiodh sinn a' cluinntinn bualadh nam boisean an-dràsta le taing dhan an dithis agaibh. A bharrachd air sin, tha sinn gu mòr nar n-eisimeil gu bheil sibh a' cumail oirbh a' cruthachadh ealain dhuinn uile, cha robh saoghal a-riamh cho feumail air a leithid. Agus tha sinn a' dèanamh fiughair ri na leabhraichean fhaighinn agus a' guidhe gach soirbheachas dhuibh. Le càil sam bith eile a nì sibh, taing dhan a h-uile duine, feumaidh mi ràdh, aig Comhairle nan Leabhraichean agus gu h-àraid Joe Sanders a tha na mheadhan air sinn a bhith fhathast air Zoom agus air a h-uile taic eile a tha e air a thoirt dhuinn. Mu dheireadh, sibh fhèin, ge bith càit a bheil sibh ag èisteachd, tha mi an dòchas gun robh an oidhche na thlachd dhuibh agus gum bi sibh còmhla rinn uaireigin eile air Zoom san àm a tha ri teachd, ach bhon a h-uile duine againn, tapadh leibhse agus oidhche mhath leibh.